Bololiasi. Wana uleleki ya kiliongo akasomba ukati la upala hita. Wana uleleki. Watoto ya Ulaya, watoto ya Congo, watoto ya monde entier, États-Unis, Canada, Europe. Je vous aime un gars comme le poisson Temelo et je vous loue comme le mafot à lui. Mon ayua nie benyewe koitonia inakuwaka na bato timide na bato intimide. Bato intimide ndio benye baba intimide. Mais bato timide benye banakuwaka balili sasa masele. Sula botelezi sasa mapengo. Banakuwaka balili sasa pua ya umbo. C'est comme les hommes. Le banamuita Jason Loose. Jason Loose kibalili yake sasa mupe. Hakumbe alikuwa na moseka moya wa quartier. Alikuwa na mopenda Jason Loose. Mais puis banasemaka c'est les hommes qui commencent à parler aux femmes. Je vous aime. I love you. I'm crazy about you. Ina mosinda. Musika na monaka ni hata mwambia Loose zete. Loose akapita lo ya musika inatonga kiti. Loose akarudia inatonga kiti. Musika na ikala malheureusement inakako kutania siku ya bonani. Loose anapita kule misho. Je vous dis, mes chers frères et sœurs, kusema tu faraswa ule mwanaume alisema inaua musika anakunya analewa. Alichanga akene lokoto. Anachanga huwa na moida nani zododo anadodesa sasa musika anadodo. Siku ya bona ni musika analala na saka sese kokitanda wo 40 ne peke monayua. Il y a un quelque chose. Ukalota huko unakula hautapata chakula. Ukalota huko unapata faranga hautakusa faranga. Mais un quelque chose ukalota huko unakoyola utapata sans problème. Sans kusema kidogo. Batakuletea avec d'ailleurs appétit na ba bénéfice ya kokoyolo utapata. Alors musika ana syndrome. Sana syndrome se inakuwa kufanya musika anaanja kolota kitu alilota. Wa kwanza Jason Loose anamotokelea fwara. Anaita bonjour Jason. Usikie Jason bonjour. Comment allez-vous? Musike basi réponse ya musika. Allez-vous nafisa? Nous m'embête sema. Tu es solide que vous me semblez bon. Ça m'attire sur votre beauté. C'est rapporte à votre démasse. Vous êtes la fille nègre de ce quartier. Musika nakufa. Na Jason Loose anamwambia je vous aime, I love you. Kati ya ndoto. Musika na furahi, musika na murisia vile tu na angele and me too. Jason Loose bananja, unajua mapendo inaanjaka kukartie. Munasimama kokwe ya afeni, munakamatana kwanja, unamopatia kabisa hapa, unamukamata hindi, unikamata hapa mabaya. Jason anamaliza ile fasi yote. Kwanja ku Egypto, Sahara, Congo Democratique, anafika paka kwa Afrika du Sud, paka kwa Johannesburg, kati ya ndoto. Jason anasema huko musika moya, vema siyapata kuona, ifo nikaone babara, kati ya ndoto. Na Jason anakaa kumutafuta tata bakali ukeko niacha kwa maneno hii I'm strong nani bato bote bamuise banakwe kufika kule kati ya ndoto bapara bana mapokea kati ya ndoto
Jason a présentement, oh c'est moi Jason le Hossé, je suis journalier, je présente le journal, kati ya ndoto. Bato botume, bona venye tulikuwa tunatafuta, yeoyo, moto nalobaki, yeoyo, alola kinga na ndoto, kati ya ndoto, Jason le Hossé. Muziki inapita, Jason anasema munipatie facture au la liste des dots. Anamuremettre la dot, facture ya dot au la liste. Jason anakwenda anapikana. 2 mois plus tard, kati ya ndoto vitu yote inakamatana. Jason anakuya. Jason anafika, oh tufanye bato banavala iflom. Kolopango, dot. Munaona chongo ya baba, munaona koti ya baba, tunaona basi nini, bunyumba inakamatana la dote. Après 2 semaines, Jason anasema hatutamalizia hapa mpaka kwa mariage. Banaanja mariage civil, physique. Banaenda kwa mariage physique kwa burgomestre, oh. Mariage physique. Bato bote manaingi. Bana mwambia mobali. Ule bana mwita Jason le Hossé. Saisir la fidélité, dire que la fidélité, oui. Avec tout je m'accepte. Bana ulisa Moseka. Moseka Hossé membas. Tonto Jason, I love you so much. I'm crazy about you. Nakupenda kupita hata kalanga mbumbu. Bato bote. Libala tona sango. Bato banafurahi. Kati ya ndoto. Banatoka. Jason anasema siwezi kumaliza tuku mariage physique. Paka niende kwa mariage zerilege. Banaenda kwa zerilege. Mupe anabaita ale. Bande roboboto. Yesengeri na limemiado yamba. Baoyo basangani lelo bona kobalana. Bongo liboso ya Yesu Kristo boyambe fe moberezi na biso. Maria mama na Yesu. Amen. Amen. Bato bote bana fulani. Maziale. Konyumba oh. Nuit de noces. Comme d'habitude. Zé demain. Haikukawia. Quelques jours plus tard. 1 mois, 2 mois, 3 mois. Monsieur Canaan. Kota piqué là. Qu'est-ce qu'il y a au fond de ta maison? Dis-moi, madame la trottie. Là où tu vas te 4. Et tu n'es 4. Hey! Mon amour qui a kokawia ata mimba mara moja. Kati ya ndoto. Museka na mimba. Oh, ya Yesu, nayoka zozi, nayoka nanozi, nanaposa kolia manga. Onulize saka ni 19. Muti ya manga iko kolopanga. Jason anapanda kwa muti ya manga 19. Tafuta manga. 1h du matin naenda kupata mwana suka nayo. Ya Jason, oyote ya Jason. Nangina oyote otela muke, pega mwa besu muke. Jason anaangalia anasema kase que l'amour. Nataka kuleta. Jason anamwambia atakuletea yote utapenda. Tout mon enfant à survivre, j'ai besoin de mon bébé. Jason yule ya moti tena malingine. Tafuta manga paka 5h du matin. Jason anaanza kubungia na komiti aone kitu. 6h ndio Jason anasuka na ingine ya mubichi kiloko na kuivya kiloko. Ukia kumupatia usikie basi Moseka. Ya Jason possessive. Jason anambia olosi inaanja kai. Hivi ndio mtoto kunimalisa ube kufanya. Bon, au nom des amours, napasha kufanya.
anafanya hayo onone samu. Mwezi inapita 9 mois isifikake, inafika kati ya ndoto. Musika naenda kuikografi. Banaenda kuangalia sema il y en a des jumeaux, 7 jumeaux. Jason anaanza deja kupanga sa kila mmoja atakuwa na un jour de la semaine. Mmoja atakuwa lundi. Lundi le haut, mardi le haut, mercredi le haut, jeudi le haut, vendredi le haut. Tiko dimanche le haut, jina ya batoto yake. Anaisha kupanga koro. Inakuwa kufika Musika anaanza angasema. Ni, oh, nataka kupondre un enfant de ma 5 féminin singulier masculin. Désolé, ambulance, venez. Mon femme veut déposer quelque chose. Ambulance efficace, priorité précise. En Afrique, j'ai une bonne hôpital à se caténérer. Oh, anakuta bien, ba infirmier, ba aide infirmier, ba accouchement, ba accoucheuse. Bote bikopa. Na François Banansemaka, l'homme découche, la femme accouche et l'enfant se couche. Banakwenda kufika tuibe. Banamuingisa kusali ya dekusema. Wende ukadekuse. Kukitanda hivyo. Sasa ba mare chanti na ba mère sagesse biko banamwambia tu Museka poussez. Mais je peux vous dire quelque chose. Sana aliingia kwenda kuangalia ile kitu na pia kuona sie na banamuke tunapaswa kukua namuna mweme difera iko tu sie bote tunazalaka. Ukaingia kwa kabine utaona wanaume vile na ile vile pousse. Mais difera iko nini? Bo banazalaka batoto ya bien, mais sie tunazalaka tu ba morne. Wenye banesiaka tu ku faux sceptique. Kosika tu pousse Musika ko mtoto wa kwanza ka Jason anafurahi lendi anazali pousse mardi anatoka pa pousse mercredi anatoka pa pousse jeudi vendredi kufika kwa samedi pousse samedi kwa anatoka jo collègue de chambre kwa naingia sa kati ya ndoto anataka sasa hivi ya kalali. A 0 mwelese usiku 82 kuingie kwa naingia mama accident circonstanciel deni sambre ko inonde na mabito kani onde nezabon pousse kati ndoto biko na mutuma sasa na kingufu kusikia tu di anatosa ingine mojaga na kwa kumpiga sasa sana tatu kuzala dimanche anampika ta iko kitoka no tatu alibisia kitana na mafi hivi. Unatuambia kitana mosi. Ndio kukia kusituka. Akumbe ile puse kwa anafanya kusala iko ndio anatosa ma document miwe. Yenyewe haina maana. Je te dis kusituka hivi. Akumbe fanga ndio ilifanya azote kati ya ndoto kiko anapendana na Jason Rose. Vraiment c'est pitié.